Kan rampi a buai ih ninghan riahsiatnak le ningṭihnak in kan khuasa. Kan thinlung ah thudang hladang hrimhrim caam thei loin kan khua le kan ram thuhla in mitin kim thinlung khuaruahnak sung hi a luah fingfing khal zum a um. Cuih ruangah thuhla dang deuh le umhar phen ah tiin hi thuanthu tawite hi rak ngai cio dingah ka lo sawm. Kum 1982 kum ih a rak cang dahmi thil. William te sung hi an nupa hi nupa duhdawt aw thiam zet an si. A nupi hi mai pasal le upat ṭihzah thiam zet a si vekin a pasal khal hi a fanu a fapa lei pawl hmuh khalah a nupi a duhdawtnak hi a thup dah lo. An fale te khal hin cutluk ih duhdawt aw nu le pa an nei cu nuam an tinak bik le an nu le pa an upat ih an ṭihzahnak thil pakhat khal a si tel fawn. Asinain William ih fanu upa bik Mary lawngte hi cu a ziaza a danglam zet. Ṭongsup a nei lo ih rualpi lakah le khon ningṭih nei lo ralṭha bik vek ih por zet ih thusim thurel hmang a si. Inn ih an um caan khalah a nu le a pa khal hin voi tampi an sim ṭheu. Hiti vek hi ṭong thlahdah tuk tla hi a ṭha lo hoko. Mi upa in ṭong in khua a to an rak ti ṭheu kha na ṭongka tla hi ralring awla kan umnak innlen khuasung ngaingai ah kan um lo ih hi kan innhnen kiangkap nai ah khal zohman tla an um lo hi. Na ṭongkam ih ruangah tla hin mi si maw, zo si maw tla an thin a heng in kan parah lungawi lonak tla an nei pang ding, tiah voi tampi an fanu upa bik Mary hi thu an sim ṭheu ko nain Mary hi cun ziang khalah a ngai cuang lo. William te inn hi an khuadai thlanmual zin ih um a si vekin hmun kaupi an nei ih an inn khal mah tawk inn ṭha khuasak nuam zet an si. Zan khat cu zan dang hnakin khua a thim tuan hen ha maw si ding? Hramlak ihsi ih awn ai an theihmi pawl le zan dang bang lo zet ih thlihran vukvo dan pawl cun ruahpi a sur ding maw tiah Mary nu tla cun a thil pho le innleng lam ih an retmi thil tete pawl tla cu a sengkhawi rero. Tawkfang hnu cun Mary nu le pa siseh, a nau le pahnih siseh, it ding cun anmah le ihnak cio an pan. Tlawngkai lai a si vekin Mary khal cu tawkfang an innpi ah cun ca a zoh ih a duh thil tla a tuah phah kerhko. Tawkfang hnu cun Mary khal cun mah tawk fala thiam zo a si ih ruangah amahte ih a ihnak ding khaan an innpi ihsi ih luh vorhlam khaan hmaisa bik ih it ṭheu a si vekin a ihnak khaan cu a pan ve. Tawkfang hnu cun anih khal cu a rak itthat ih asinain nimthlakau zukzo le thli hrang awn vukvo pawl cun an sangkate voi hnih khat a run hran caan ih sangkate awn hrukhro pawl ih ruangah cun zinglam nazi 1 lai hrawngah cun Mary cu a hung ṭhang vukvi. Mary a hung ṭhang ih tawkfang hnu cun thlihrang le ruahsur tla cu a hung han ve mai. Asinain Mary cun an inn lam, an sangkapi lam pan ih an tual ihsi ih kekar awn ṭhepṭho cu a thei. A mang a bang zet, nazi a vun zoh len zinglam nazi 1 fang a si fawn si. Cuih thil awn cun an sangkapi cu a rung tuk awn ṭhutṭho hnuah an sangkapi cu a rung ong aw ṭuahṭo. Nuam naite ih kekar thawm cun Mary ih ihnak lam cu a ra pan ta riai. Cuih caan ah cun a caan len nimthlakau zukzo cun Mary ih khaan sangka hrennak le a sangka kiangkap hrawng tla cu a run tlet zukzo. Tawkfang hnu cun Mary khal cu a ning a ṭih thok ngaingai. A tlawngkainak ih a rualpi pawl hnenih sopaw zetzet ih a rak ṭong ṭheumi pawl siseh, a nu le pa ih thusim lungduh lo ih a rak el ṭungṭo ṭheu pawl kha zinglam nazi 1 hrawng mi ihthawt laifang caan ah Mary ih hrangah cun siruaknak tikcu caan a hmang thok cu a si bik hi. Tawkfang hnu cun Mary ihnak sangka cu nuam naite cun a rung ong aw. Mary khal cu a ningṭih tukah napi ih au ciamco a tum ih a nu le a pa tla cu zamrang thei bik ih kawh a tum nain a kaa a aan khal len awn ai a suak thei hrimhrim lo. A ningṭih lituk cun a ihnak lu lamah cun a lukham te cu pom cun a ke a com ngeungi ih a lukham phen te ihsi cun a sangka rak ongtu cu ziang thil saw a si tiah nimthlakau zukzo lakah cun Mary cun tikhiau khite cun a rak bih. Nimthlakau zukzo cun Mary ih sangkapi zawn cu a ron tlet zukzo. Mary ih ruahban lo thil a thleng ta riai. A thinhnaka zawn cu a ong huam hi ih a thaw a von thawt zawng ahcun a lungtur pawl le a sunglam ih a ril pawl tla cu a hong cang aw hlut lo. A hmel ah le khon a mit khat lam lawng a nei ih a hmai hrek hrawng cu a tlunlam a hek huam hi. Tawkfang len cuih thil cun a ril tla cu a von pur ih a ril tla cu von bottan in a ril tla cu a mom phahphah. Tawkfang a din hnu cun Mary ih lam cu a ra pan ih a caan le khon a kehlam kutzung tla cu a vun kawh phahphah ih Mary ih ningṭih lituk cun a lukham thaw cun a hmai a tuam ih a caan le khon i ra naih tuk pang ding ti phang ah hin ha a bihte cun a von bih dek do thul. Mary ih ningṭih lituk cu a khunlu lamah cun a khuk pahnih tom letli tein a lukham cu pom phah ih napi in a aw len suak thei lo mangbang lituk cu a rak ṭang lituk hen ha maw si ding. Mary cun zum lohpi in a voih a von thlau pang a si cu. Pit ti tein a von voih ih cule vete cun cuih muthla cun Mary ih khaan cu a suahsan daih si cu. Himi hnu hrimhrim ah Mary hin hitivek thawmvang hrimhrim zianghman a thei nawn lo.